Oro se, oro se. Ro se, ro, ro, ro. 15 August ni ride khaitani accident. Chini dolma phaide, chini dolma phaide. Oro hospital twlang khe se. Hospital thanglai gari. Abo ring koi thangka. Pura bo skui thali khe bo.